di dalam Al-Quran yang terjadi. Di surah Al-Maidah anda cari ayat ke-90 ada berbunyi. Nama kamaru Biraman Nabi dengan wal masir utama lagi. Artinya ayat anda pahami, jangan menyasar kemudian hari Yang diharamkan Allah buat judi, meminum tu, atau berendi, maisu ganju, memakan pelektasi, menyuntikkan heroin dan dalam diri haram hukumnya sama sekali bermacam narkotik atau narkoba. Oh kamaru sepemudi, walau pemuda di dalam pelajaran atau di luar. Di tinggi SMP walau SMA di perguruan tinggi ke calon sarjana. Ada ibu juaya, ada sipi mencari, raja di rumah, ada mengajar materi, duit mewah. Memperhatikan anak jadilah payah, memperhatikan anak jadilah kurang. Bisa ku anak kuliah pagi pantau kironyo ke diskotik, pai bergoyang terlebih benar, karena gadi-gadi dalam bujang-bujang juga kalau gadi-gadi lagi di pandang. Langsung ku memakai baju dan jarang-jarang lah masalah pensil lah tanpa pinggang. Oh, kalau laki-laki di zaman sekarang dibuang besubang kaki bagalah. Orang pendek inilah panjang rambut hitam lah macam pirang lah sarkobana Jubul musab tak kadang bantu boleh datang dari Jepang, tak kadang bantu landak bilalau, tak kadang bantu si berbagadang. Di zaman sekarang rasanya kali Ada sebabnya aku itu karena dunia dalam tengah maju ada orang Eropa lebat tiru-tiru lakalah ini karena winda lucu di papenya dagang lalu dek orang datang ada keliru lah bini yang ditangkap sapu lah Bigani de goyang baju de gara de guyu de coba gara hilang malu ini aja mama dari bau lalu ayah cuma ne kemana pemalu dari pado jawi berjalan dahulu kalau tak ingin ayah tu ibu pamina tu baru mama sampai cucu itu laparan iyo neje jangan dipakai
suami narko adonan marando.
sabanala denyo jenggo. 50% yun ang kaate, kalau mengeluarkan suara. Iyo sabanala de mama kit sabana nyariangan subaronyo. Sabana iyo nang betahibur, masyarakat yun ang basa mo. Oh ditipa badayon na tornado di malam ini kalau dikiro. Kini barasonan dia gelado. Tetapi olah de sumangi Ita budur lenyo jauh. Pasal bulan anyo porsen. Dari opago na biaso. Labia pana digital tadi lama ekspor tanyo. Ile tanyolanan di buwe dia di mungkunan dasamo. Aponan dahulunya. Oh de maminta yo kataranya. Oh dari badai nan tornado. Oh de lamari yo kami jawa. Don sana labatanyo. Oh lamoyo bangade kami bungkui. Rasani sinyo de baeku. Oh lamoyo banganan kami kape ko. Putri talinyo nan baeku. Oh de lamari di Jawa. Don sana nan batanyo cako. Kuliyo de sayo balun kuli. Iyo de dana yo de kan pulo. De yana itulah nanyo dana. Iyo de yakane dahulunyo. De namo dagiang sabalum dagiang. Itu tanah de dahulunyo. Iyo de itu nan penjawaban. Iyo de bilangan dekado. Tulang yo de sayo balum tulang. Itu air dahulunya. Dengan de yure sabalum ure. Itu de angin mulo wasalnya. Iyo larasonan bajawa. Kami yo nabatanyo. Iyo sabarita marasuhila. Lasan di dalam hati, lasan di dalam dado. Oh kini bakaranca, iyo banan saelonyo. Oh kini delatibo, pulola de masonyo, maso de badai tornado nan kabatanyo. Aki dola tidak ubah, orang bajulo-julo, sekali de membaik, sekali yo menarimo, kita desa-misa, ditimpo palakaro, dalam tada awak kami manda awak pulo. Nagariang desa lubo, ibarat yo de manimbo, sa tantala de no tubu, nanjuga kami tanyo, ditantang nan cahayo, onan kami de pareso, cahayo kulinan saparati ako. Cahayo denyo daging, baik ko tolong banyaku, ande cahayo tulang, tolong terangkan pulo, cahayo lanyo ure, bagaimana cahayonya, tolonglah jawab desa sudahiku. Desa Minang Bakahanda, irama di buejo, walaupun lah tak palu, tetap di jalian deh badiang-badiang alai ado di mungko, tapi bapu tapu tangan kapalo. Eka antara sodi, eka badan dera sonyo, tak kadang antara
Irama nostalgia di tahun 75 sama sola denyu itu iyo kandelanya tuh sama sola Pak Desa kan sadang yo lai mudo sama soka dorong sadang yo masih denyu sama sonanyo itu barang beliau nang karibo Sarawas panyo kabawana nilapangyo oh iko ilamanyo oh memang dilahalamo sungguh pulamo mantap yobuni Kontakin aku. Tak pernah aku nikmati indahnya dunia bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu aduhai tuanku Yusra Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi seakan ku berjalan di balik awan abu yang ada hanya hitam yang ada hanya kelam badai tornado melangkah bakalam kalam mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita aku sesali namun itu tiada arti ini aku sadari itu suratan namun jangan yo tapi begini memang juga malaku kan lagi mengkola di basamu itu ditambahnya Lai
banyanan mudo-mudo. Kalau nani onan mudo-mudo balai nyo bahanan salero nyo.
pitihku. Sakitnya di sini tidak